السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ديال لنتعلم الفرنسية. درس جديد غادي ندويو على لي برونون غولاتيف. كيسكو سافي دير لي برونون غولاتيف؟ هما الضمائر المتصلة، هما اللي كنوصلو بيهم جوج جمل. كيكون عندنا جوج جمل في الاول وكنوصلوهم كنديروهم في الوسط باش كنجمعوا بيناتهم. على عندنا كي اي كو هما اللي غنبداو بهم. كي اشنو كيدير؟ كيرومبلاسي لينا لو سوجي et les suivi d'un verbe. عندنا le loup s'est échappé du zoo. عندنا sujet verbe complément le loup qui s'échappait du zoo. هنا عندنا que. Alors on remplace le complément a été suivi d'un sujet. هنا tu as acheté un chien, sujet verbe complément. Le chien que tu as acheté. هنا اش remplace لنا le complément يعني المفعول. Le chien que tu as acheté. وديما كيتبعوا le sujet. D'accord? Alors, qu'est-ce qu'un pronom relatif? Un pronom relatif شنو هو الدور ديالو؟ شنو كيدير؟ شنو كيعمل؟ شنو هو اصلا هو؟ Alors il représente, il remplace son antécédent. كي remplace لينا وكي représente لينا وكي بعبر لينا على واحد السابق ديالو. il prend son genre et son nombre يعني كياخد لو جونغ ديالو لو نومبر ديالو. شنو هو لو جونغ؟ هو واش ماسكولين ولا فيمينا، ولو نومبر هو واش سانغولير واش بلوريال. السابق ديالو هو علاش كيعبر، يعني ديما هذاك اللي كيجي من وراه هو علاش كيدوي. D'accord? Alors les pronoms relatifs sont les 5 pronoms invariables هما اللي ما كيتبدلوش. عندنا كي كو كوا دون او. وكاين عندنا واحد البرونون فاريابل اللي هو lequel. Alors عندنا 5 pronoms invariables اللي ما كيتبدلش لنا لا لو جون ديالهم لا لو نومبر ديالهم هما كي كو كوا دون اي او. وكاين عندنا واحد البرونون فاريابل يعني هو كيتبدل مع التغير ديال لو جون غير لو نومبر ديال السابق ديالو. الوغ غنعطيو دي زيكزامبل. عندنا لو pronom relatif qui عندنا لو pronom relatif qui s'emploie comme sujet يعني كي ديما كيلعب لنا الدور ديال لو سوجي كما سبق لينا وقلنا. en parlant des personnes, des animaux ou des choses يعني فاش كيف ما كان لو سوجي اما personne animal ولا chose كيف ما كان النوع ديالو، واش حيوان واش شيء واش انسان ولا واش شخص. Le garçon mange à cette table. Le garçon est notre invité. هاد الدري كياكل في هاد الطابل. هاد الدري هو لانفيتي ديالنا يعني جا عندنا. Le garçon qui mange à cette table est notre invité. هنا جمعنا هاد لي دو فراز ودرنا فيهم جمله وحده وجمعناهم بكي. وكي كيغومبلاسي لنا لو garçon. ما عاودناش جوج مرات، عاودنا غير واحد المره. لو garçon qui mange à cette table est notre invité. Le pronom relatif que est complément d'objet indirect. Il remplace des personnes, des animaux, des choses. Pardon, le pronom relatif que c'est un complément d'objet direct. ديما كيرمبلاسي لنا des personnes, des animaux ou des choses. يعني كيلعب لنا ديما الدور ديال المفعول المباشر. ديما فين ما كنلقاو كنعرفوا بانه مفعول مباشر. je viens d'ouvrir la fenêtre donne sur la cour. هنايا عندنا دو فراز اللي فيهم لا فينيتر جوج مرات ولا فينيتر لا فينيتر جات عندنا في هذه الجمله هذه مفعول. لا فينيتر كو جو فيان دوفرير دون سور لا كور ملي كنجمعوهم كنرومبلاسيو لا فينيتر بكو. alors la fenêtre que je viens d'ouvrir donne sur la cour. استعملنا كو حيت عندنا المفعول اللي بغينا remplacer. Alors qui peut être également complément d'objet indirect. Imta, dans ce cas, il est précédé d'une proposition. Il ne remplace que les personnes. L'enfant à qui tu as donné ce livre est tout heureux. Alors هنايا عندنا qui استعملناها imta
لعبات الدور ديال complément d'objet indirect. علاش؟ حيت عندنا الكومبوزيسيون a avec accent. ردوا معايا البال. L'enfant à qui tu as donné ce livre on est tout heureux. يعني هذاك tu as donné ce livre à l'enfant. D'accord. عندنا هنايا la proposition dont ولا le pronom relatif dont. غادي نشوفوا شنو هو الدور ديالو. Alors, le pronom relatif dont peut avoir différentes fonctions. Il remplace des personnes, des animaux ou des choses. Alors, كيف ما الأولين كيف ما شفنا في الأولين dont كيلعب لينا différentes fonctions. يعني هذا الشيء مختلف على الآخرين ولكن كيدير بحالهم إمتى فاش كيرومبلاسي لينا des personnes, des animaux ou des choses. وخصنا نردوا البال مع هاد الضوء. غادي نشوفوا les exemples. Bien. Je vous parle de la fillette. La fillette est la fille de ma sœur. La fillette dont je vous parle est la fille de ma sœur. علاش استعملت de dont علاش استعملت dont هنايا حيت عندنا de ma sœur. ديما فاش كتكون عندنا البروبوزيسيون de كنرومبلاسيها بالبرونون ريلاتيف dont كيف ما كانت واش كومبليمون دو نون واش كومبليمون دوبجي انديريكت واش كومبليمون d'adjectif. كتلعب لنا ثلاثه ديال الادوار. peut-être complément du nom. Les rennes découvrent sous la neige des lichens dont ils sont friands. Alors, les rennes لقاو تحت la neige des lichens dont ils sont friands. Les rennes sont friands de lichen. Alors, هنا c'est un complément de l'adjectif. De lichen. Sont friands de lichen. D'accord? هنا friand c'est un adjectif. Bien, alors on passe au pronom relatif ou. Alors هنايا ملي كنقولوا ou ديما كيمشي بالنا le lieu. Alors le plus souvent on emploie le pronom relatif ou pour remplacer lequel précédé d'une proposition. ديما كنستعملوه فاش كيكون عندنا البروبوزيسيون. D'accord? Bien. Alors, ce pronom relatif est toujours, c'est un complément circonstanciel de lieu ou de temps. ديما كيلعب لنا الدور ديال le complément circonstanciel de lieu ou là le complément circonstanciel du temps. D'accord? Bien. Alors هنا l'endroit où je me trouve, le pays où je vis est le plus beau. ديما كنهضر على l'endroit ولا واحد البلاصه. le pays هو الدوله اللي كنعيش فيها et le plus beau يعني هو اكثر جمالا. هنا غادي ندوزو البروبوزيسيون ولا البرونون ريلاتيف كوا. اشنا هو الدور ديالو كيفاش كنستعملوه في الجمله. Alors le pronom relatif quoi. Alors le pronom relatif quoi ne s'emploie qu'en parlant des choses et les toujours compléments. Alors toujours هاد quoi il joue le rôle d'un complément. D'accord? Alors ديما كنستعملوه فاش كنهضروا على الحوايج يعني des choses شي حوايج شي حاجه
ماشي بالنسبة للأشخاص ولكن بالنسبة les choses يعني الأشياء. Alors il représente souvent un antécédent de sens vague comme rien, ce, chose, quelque chose. ديما كنستعملوه في لي زونتيسيدون السابقه فاش كنبغيو نرومبلاسيو شي حاجه اللي هي ما بايناش فاغ ما عندهاش معنى اللي هو باين بحال غيان هي والو بحال سو هذا ولا شوز شي حاجه ولا كيلكو شوز هي شي حاجه. Bien, alors Mario a donné son nom à quelque chose, à quoi il n'avait jamais pensé. C'est à ce à quoi j'ai pensé toute la journée. Alors, هنايا ما باينش لو سونس. هنايا quoi كي remplacer لنا شي حاجة ما بايناش. D'accord? Alors, le pronom relatif variable, lequel. D'abord, غادي ندوزو le pronom variable lequel. اشنا هو الدور ديالو في الجمله واشنو هو المعنى ديالو وشنو فين كنستعملوه وفين ما كنستعملوش. داكوغ بيان. الوغ lequel. الوغ هنا lequel بيان سور اشنا هو واحد لو برونوم ريلاتيف اللي كي il est variable alors qu'il change selon le genre et le nombre. اشنا هو الدور ديالو كيتستعمل comme complément ou qui remplace لنا le plus souvent des choses et des animaux. يعني كيرمبلاسي لنا واللي كياخذ لنا البلاصه ديال اللي كيلعب لنا الدور ديال les choses الاشياء والحيوانات. Très bien. Vous avez voulu donner à l'illustre compagnie à laquelle j'ai l'honneur d'appartenir une marque de confiance. Alors هنايا هضرت على شكون على laquelle هنايا كيبين لينا ولا كيلعب لنا الدور ديال لو كومبليمون. داكوغ هنايا ملي كيلعب لنا الدور ديال لو كومبليمون اش قلنا بانه كيجي ديما اما بلاصه واحد لا شوز ولا واحد l'animal. Bien. J'ai couru chez mon oncle et ma tante, laquelle m'a remis une lettre pour vous. هنايا على من دويت على ma tante. Alors, laquelle m'a remis une lettre pour vous. هنايا laquelle لعب الدور ديال لو سوجي ماشي لو كومبليمون. il faut faire attention. هنايا اشنو elle s'emploie comme sujet quand on craint l'équivoque ou que l'on désire mettre l'antécédent en valeur. هنايا ملي كنبغيو نميتيو l'antécédent en valeur يعني ملي كنبغيو نبينو ليه القيمه ديالو ملي كنبغيو نقيموه كنديرو lequel. ما طونط lequel هي التي هي اللي اعطتني ولا اعطتني الرساله مع الصباح ولا كلكو شوز كوم سولا. بيان هي اللي بغيت زعما ندوي. الوغ هنايا عندنا واحد لو طابلو اللي فيه لو سينغولير اي لو بلوريال وكل واحد فيه لو ماسكولين و لو فيمينين ديالو. الوغ في لو سينغولير عندنا ماسكولين laquelle, lequel masculin c'est lequel et le féminin c'est laquelle, duquel, de laquelle, auquel, à laquelle. Et le pluriel عندنا masculin et féminin lesquels, lesquels, desquels, desquels, auquel, auquel, auquel. Bien, alors هنايا عندنا il est variable. Laquelle ou bien lequel il est variable. Il change selon le genre et le nombre de l'antécédent. هنا فين خصنا نعرفوا بان راه كيتشونجا كيتبدل selon le genre et le nombre ديال l'antécédent ديالو. Voilà. C'est la fin de la vidéo. J'espère que vous l'avez aimé. J'espère que nous استفدتوا. Merci beaucoup. N'oubliez pas de me laisser واحد البوس bleu. Cliquez على j'aime ou
تابوناو عندي في لاشين الا كنتو جداد وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ou laissez-moi un commentaire si vous avez des questions, n'hésitez pas de les poser. Merci beaucoup et à bientôt.